Nyob zoo hnub tshiab os cov phooj ywg, hnub no yog vas thib 10 lub 1 hlis 2025 na. Zoo siab tau rov qab los ntsib nej sawv daws. Hnub no sawv ntxov tsees nyob rau Looj Ceeb na. Pom kuv lub ntsej muag xwb los thov zam lub txim, kuv tsis nqa kham koob tuaj ces thiaj pom kuv lub ntsej muag xwb. Los nej sawv daws ho zam lub txim pub kuv thiab. Hnub no ces rov qab los txog Looj Ceeb lawm, kho siab kawg nkaus li os. Nco nej txhua leej txhua tus kawg nkaus li thiab zoo siab thiab ua tsaug rau cov phooj ywg uas caum caum kuv na yog, zoo siab tshaj plaws li uas nej tseem tsim tso kuv pov tseg thiab nej tseem caum caum kuv ua ntu zus los es kuv zoo siab tshaj plaws li na. Los txog tsev ces kuv yuav thaij Looj Ceeb me ntsis me ntsis rau nej saib os cov phooj ywg. Nej sawv daws ho ua siab ntev ntev caum kuv mus ib nyuag pliag na. Sawv ntxov nyob rau hnub no mas huab cua kuj txias txias kawg nkaus thiab no kawg nkaus li. Ob hnub no twb muaj muaj iab oo tas zaj tas zog li lawm os cov phooj ywg. Tam sim no kuv nyob kiag ntawm ib nrab tshav nyob hoom no na, ces kuv yuav thaij ib qho Looj Ceeb. Thaum twg los yeej thaij Looj Ceeb nkaus nkaus xwb los nej sawv daws ho zam lub txim kuv thiab rau qhov tias kuv tsis laib mus qhov twg thiab no yom, mus xeem khuam los kuj mus tau ob nyuag hnub ntawd xwb ces rov qab los tsev xwb ces kuv thiaj li thaij Looj Ceeb nej nrog kuv saib. Looj Ceeb los yeej kho siab tshaj plaws li thiab os. Tej me toj roob hauv pes no ntsuab xiab xiab, muab xav los mus mas muab lub me paj tsiab peb caug no noj tag nrho ces twb yuav mus luaj teb ntov zoov. Os, muab hais los mas kho siab tshaj plaws li. Kho siab tshaj plaws li na. Tsam nyob hoom Looj Ceeb ces qhov chaw nres nres nyob hoom no ces nyuj nyob pawg lug no xwb. Puag pem Pham Nau no na. Ntawm lub tsev qhov ntawm no ces yog ntawm thaum ub lawv ua lub tsev nyob hoom yuav tawm thiab nyob hoom yuav los ces lawv muab tus chij los qhia rau cov neeg tias nyob hoom yuav los lawm na yom, qhov no na. No no ces tej me nroj tsuag no tsis ntsuab li os, tej nroj tsuag no ces daj tag, tej tsob ntoo loj loj no los nplooj twb zeeg yuav tag, tej tsob no ces twb zeeg tag lawm. Ho cov neeg nyob thaj tsam no los lawv kuj ua vaj ua tsev zoo kawg li thiab. Lawv ua tom qab kuv tab sis mas lawv tej tsev lawv twb ua vov yuav nto li no, ho zoo li kuv li ces xyov thaum twg li lauj. Sab roob tsev huab tais na tim no. Ob no ces tej me xyoob no pib daj lauj lawm. Ua cas yuav nkees ua luaj no li os yom? Cov neeg nkees ces hais dab tsi los nkees xwb. Yuav txog caij mus ua teb tiag tiag li os. Lawv ib txhia ces lawv twb luaj luaj teb os, tab sis mas zoo li kuv ces twb tsis tau pib li, xyov tseem yuav mus luaj qhov twg thiab na. Pom pom huab kawg li os, pom tej me roob hav no tsis tshua tseeb li na. Ho hnub ces twb tawm siab siab saum no lawm. Pab yuav ib qho xua coj los pub npua no tab sis tsis muaj xua, ces rov qab mus tsev xwb. Yuav pais de me ntsis nroj pov rau npua noj. Peb mus saib kuv ob tug npua seb kuv ob tug npua luaj li cas na. Kuv mus ua laib nkaus xwb ces kuv tsis nco qab los pub npua li os. Ua cas koj phem luaj na? Kuv tus maum aub yug tau plaub tug me nyuam. Tus no yog tus aub loj. Ob peb tug nquab los txog tsev. Cov nyuam aub cov zoo nkauj kawg thiab os. Tus no dawb zog, tus tom no nws dawb daj. Kuv tej no mas cov nab tsaj no nab tsaj ntim pob kws tsis tau muab sau pov tseg li. Taws ces yuav tas tiag tiag, cov me me xwb. No no ces nyuam qaib ntsoov zom zaws no. Cov nyuam qaib no yog nyuam qaib Hmoob xwb na, tus dub dub tus daj daj no tab tom zoo ntsoov, muab tshuaj rau noj thiab tab sis mas nws tseem tsis tau zoo. Cov no los yog nyuam qaib laj thiab, tsis yog nyuam qaib sib ncaws. No no tu qaib no xwb mas no no qaib tas zog tas zog li. Tsob niag no yog los hawv kis na, los hawv kis tab sis mas peb thaj tsam no tsis tshua muaj dej siv ces peb txom txom nyem dej, tsis muaj dej ywg ces nws tuag tag li no. Nws kuj tseem hlav me ntsis me ntsis no thiab tab sis nws twb yog nws thev thev, tsis thev mas ntshe haj yam tuag tag li. Tsob no yog nkauj tswm seb. Tsob siab no yog cov niag lawv hu tias npais npis thiv, cov niag iab iab. Kuv twb pom Hmoob muab tso tso hauv Facebook muag hais tias leej twg mob ntshav siab ntshav qab zib ces kom muab rhaub haus. Kuv tsob tshuaj kua liab no, cov niag nkauj twm seb no, nws los poob rau na yom. Nws los poob rau ces nws ntau ntau li no. Yus muab, nws lob pov tseg tag los ob peb hnub nws rov qab muaj dua. No ces ntshe kuv tsob niag no yuav tu noob. Tsob niag no ntshe yuav tuag tag li tsob niag no. Zoo tshuaj kawg thiab os tsob niag tshuaj kua liab no, leej twg muaj los rhaub haus laib mas. Nws yog yus cov ntshav nyeem nyeem na, ntshav nyeem nyeem ces muab haus rau kuj zoo kawg thiab os. Cov poj niam coj khaub ncaws tsis tshua puas kab tib, coj khaub ncaws mob mob plab, ces koj muab coj rhaub rhaub haus rau ces tsis ntev xwb kuj tsis nco qab ua rau koj tsis mob plab li thiab. Nej twg muaj los kav tsij rhaub haus thiab. Kuv nyiam haus kawg thiab cov no na, nws kuj zoo tshuaj ntau yam thiab mas. Qhuav qhuav ces kuv cov zaub nyuj no zoo no tag li, tsis muaj qhov zoo pub nyuj li thiab. Nyuj niaj hnub nkag los, lub caij no ces nyuj tsoom tsoom vaj kawg li thiab, tej laj kab los puas puas thiab ces nyuj nkag nkag los muab noj tag tej no no lawm. Tej tsawb no ces plooj twb qhuav tag. Xyov peb teb chaws no tsawb cov cas no tsis zoo li. Tsob no yog cev pub npua tsob no na. Tsis muaj dej ywg zaub li ces zaub tuag tag li os, lawv tsis tau zaub noj li lawm thiab os. Yog tias muaj muaj dej ywg mas peb cov zaub no tseem hlav thiab os, tab sis mas twb tau muaj li ib lub hlis ntau no dej tsis los li ces tsis muaj dej ywg zaub li lawm. Zaub ces laus tag, zaub txhwb ces tawg paj tag. Kuv tus npua mas haib dhau, tsis muaj dab tsi rau noj li. Pais yuav xua los tsis laib xua thiab. Nkauj twm seb tso. Laj tsawv thiab os, kuv tus npua no ces twb muaj ib xyoos ntau no thiab rov qab txog lub xya hli, xya hli yim hli tom ntej no ces twb muaj ib xyoos. Ob, kuv tus nyuj cas noj cov niag nroj daj daj no thiab, kuv muab qhov rau noj tau. Ntshav, hlob cov zaub laus no pom npua no puas cas noj. Zoo li kuv cov pais pov rau npua noj, nyuj cas noj thiab kuv lov qhov pais pov nyuj noj. Cov niag nkauj tswm seb no mas koj lob ib qho no coj mus pov rau tom tej qho nroj xwb ces nws cia li hlav li thiab. Nyuj cas noj cov niag no. Muab nws kaw kaw no nws cas qhuav qhuav siab thiab. Ntawm no kuj ib nyuag rog me ntsis thiab. No no mas nyuj cov plaub mas tsa thab li no li thiab nyuj. Kuj no nyuj kawg li thiab. Twb tsis kawg rooj vag kiag li, rooj vag qhib lug no xwb ces nyuj hais tsis nkag los xwb a. De cov nplooj zaub laus no pov rau qhov tus npua noj. Npua cas noj kawg thiab. Plaub ntev tiag tiag li os kuv niag npua no na. Zaub txhwb ces tawg paj sib xyaw daws nrog nrog li xwb. Cov zaub dub no yog muaj muaj dej ywg mas tseem hlav thiab, twb tsis muaj dej kiag li nws kuj tseem hlav li no thiab. Yog muaj dej ces tab tom yog hlav phav phav xwb. De qhov zaub txhwb laus laus muaj muaj noob no mus tuav noj tshais. Hoob vaj kav tshiab no ua yuav tiav tiag tiag lawm. Lawv tha xis tag li no ces tsis ntev thiab, lawv yuav moj rau hauv moos ces lawv yuav sib faib cov phab ngas los nyob thiab. Kuv tsob tshuaj kua liab mas loj loj kawg nkaus li. Tsob no yog xyab txob na, nws loj loj no lawm kuv yuav coj mus cog tim kuv qhov, kuv lub tsev. Tsob no kuv twb tso los ntau xyoo os, tsob xyab txob no na. Ua kuv tsob tshuaj no, tsob no tshuaj zoo mob duav. Thaum ntawd kuv coj los cog rau qhov tias kuv mus khawb ces nws tseem mos mos zoo zoo cog ces kuv coj los cog yom. Tsob no mas zoo tiag tiag li os, tsob no yog no kuj ib hmab na, kuj ib hmab cov neeg sav duav los ntog tsheb tej los yus ua tsi yus sav duav ces coj los tso qaib noj mas zoo kawg na. Kuv muab cog nws twb hmab kuj loj kawg tab sis cas tsam no pom zoo no xwb, nws fab dhau cov ntoo muab nws yuam tag li lawm. Ho tsob no no ces yog kuv nqa pem Maiv Neeb los, Maiv Neeb hais tias tshuaj txiv neej muaj zog hais ntawd. Los ntau tsob ua ke. Ua tsaug ntau nej sawv daws cov phooj ywg, kuv lam coj nej los ncig ua dog dig no xwb los nej zam txim pub kuv thiab. Es vam thiab cia siab tias hnub tshiab peb tseem sib ntsib dua no. Npais nej na.